полагаю, что и врачи, как мне кажется, на сегодняшний день не очень точно представляют себе, что это за болезнь, как её лечить и какие последствия и какие перспективы. Мы живём в этом смысле в непонятное время. Я думаю, мы должны делать то, что зависит от нас самих, да, оберегать себя и своих близких, выполнять элементарные нормы безопасности. Это максимум, что мы можем сделать, но мы должны это делать. Ҳарҭ аԥсуаа милаҭ ҳазламаҷу ала, нас ақьабзқәа бзиа аабоит, абзиеи ацәгьеи ашьхәа ирҵоуп рҳәоит, аха нас хәҷыӡӡак убри аанкыланы, ҳхы ҳахәаԥшны, иҟаҳамҵар, аҭагылазаашьа хәҷыӡӡак ицәгьоуп. Избан акәзар, уажәы абзиара ыҟоуп, ацәгьара ыҟоуп, нас уи аԥсҭазаара ԥсҭазаароуп, аха агәыла дицәыԥхашьоит, даҽаӡәы дицәыԥхашьоит, аԥсуаа абри ҟаҵатәуп, абри ақьабз абри ҟаҵатәуп ҳәа, убри хәҷыӡӡак иаанаҳамкылар, ҳҭагылазаашьа даара ицәгьоуп, иара ҳара ҳадагәӡам, адунеи ахьынӡанаӡааӡогьы, нас егьыс иаҳҳәар, иара аԥсуаа ҳара ҳмилаҭ изламаҷу ала, сара сганахьала, сара иахьынӡеилыскаауа, уи сара сыхәшәтәаҩым, егьиым, аха са иахьынӡеилыскаауа, иахьынӡадура аҳәара иҟасҵоит, ахәҷы дыҟоума, аду дыҟоума, аиҵбы дыҟоума, аиҳабыра аҟны аус зуа роума, дызусҭазаалакгьы хәҷык ҳхы ҳацклаԥшны, хәҷык ҳпату ақәҵаны ҳазымныҟәар, хәҷыӡак аҭагылазаашьа цәгьоуп, убриоуп аҳәарас иҟасҵо сара.